Your Majesty, Gwenyama Inkosi Yamakos Mbera the Fifth, and Sawira Paramount Chief Tukula Mayembe Temba Matemba, Honorable Joseph Javula, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the North-South, and all the regional chairmen, chairwomen, and youth leaders here present. All the shadow members of parliament and councillors here present. The Reverend Ruben Msoya, officiating clergy, and all the religious leaders here present. All the traditional leaders here present. Distinguished invited guests, Mama na Dada, Wanyamada na Sungwana, Mkueleza sono, Monire Mose. Richard Jumwendo Banda ba. Yeah. Thank you. Yeah. Yay! All right. Ndipo ine titsekulire kampeni yanga loweruka lapitali ku Lilongwe. Nadziwiratu kuti kofunika kupita nauza akuluakulu a chipani cha Kongresi kofuna kupita kuti tiyambe tsono zenzene kukhale kumpoto. Ndipo kumpoto kwake kukhale kumzimba, chifukwa mchaka cha 2020 omwe munandivotera ndi anthu ochuluka kuno kumzimba, mpaka munakwana 287,488. Yeah, zona zake nzoti ineyo lero ndine president wa Malawi chifukwa cha inu anthu akumzimba.
munandivotera mwamkokomo, komanso kuno kumpoto amene munandikhulupirira ku 7 ino akukalonga mudandivotera anthu 74,665. Kuli Koma mudandivotera anthu 2,981. Kunkadabe mudandivotera anthu 45,591. Pamene Kurumpi munandivotera anthu 55,153. Ndiye kuti tikaphatikiza nambalayi anthu kuno kumpoto amene voti yanu ndiyomwe inanikhazikitsa ine mboma lilipo leloli munakwana 516,155. Ndiye ngati muli mmodzi wa anthu amene mudandivotera mu 2020 boma nuyendetsa leloli silanga ayi koma ndilanu. Ndipo wina asakunamizeni kuti voti yomwe mudandipatsa sinagwire ntchito, chifukwa zomwe boma lili uchita mdziko muno zaka 5 izi mchifukwa cha voti yanu. Oti mukamaona kuti pa mzimba boma pano payikidwa stadium yomwe yatsala pang'ono kuti ithe, yomangani voti yanu yomwe izi. Mukaona kumzuzu kuti youth center yomwe inkakambidwa nthawi ndi nthawi m'mbuyomo koma idayamba kumangidwa ulendo uno. Chimenecho ndi voti yomwe mdandipatsa. Mukamaona makomo oposa 100,000 ku Nkarabe ndi Kurumpi ayamba kupeza madzi a mipopi. Yabweretsa madziwo ndi voti yanu. Mukaona kuti msewu wa M1 wofikira kuno kumpoto kuchokera ku Lilongwe ukukozedwa mwa makono, ikukoza ni voti yanu ija mdandipatsa ija. Mukaona mabwalo a ndege kukonzedwanso kuti ndege zizibwera kuno ku Mzuzu ngakhalenso kukalonga ndege zikulu yachita ntchito imeneyo ni voti yomwe mdandipatsa ija. Olo mabanja okwana 72,022 kuno kumpoto omwe mwalandira chakudya kuti chikuthandizeni mmene chakudya chanu minda yanu zidawonongeka nyengo chifukwa cha ngozi za nyengo mchifukwa cha voti yanu. Olo mabanja omwe mwakhala mukulandira chithandizo chija cha mtukula pakhomo kapena feterezo wa AIP kapena kufikitsa chithandizocho pa khomo lanu, zimene zija nchifukwa chakuti inu mdanivotera. Olo library ija tikumanga ku Mzuni, library yapamwamba ikumangidwa chifukwa cha voti imene mdanipatsa. Olo kuthana ndi quota system kuithetseratu kuti kumpoto kuno anthu asamadandaule, vana vathu asadandaule, makolo asadandaule chifukwa cha quota system, nchifukwa chakuti mudanipatsa voti.
tereku nduna ndi akuluakulu ena aboma ochokera kuno kumpoto omwe ndinawayika m'mipando ikuluikulu mchigawo chino komanso yosiyanasiyana kuti atumikire amalawi paliponsepo. Imvani kuti onsewa kukhala mkati mwenimweni momayendetsana lobomali n'chifukwa chakuti inuyo poyamba mudanipatsa voti yanu. Olo anthu 63,000 kuno kumpoto omwe alandira ngongole za NIF zokwana 54 billion. Ma business 63,000 atsopano amene avomerezeka nkuyambika kuno upereka achinyamata ndi ena ntchito n'chifukwa cha voti yanu. Komanso ndinene ichi, amene mwabweza ndalama za business ya NIF kuno kumpoto ndi 86%, the highest repayment rate of anywhere in the country. Which means kuti mu second term yanga ndalama yobwezedwerayo ifikiranso ena ambiri kuno kumpoto kuti athandizike chifukwa chakuti mwakhala wokhulupirika kuno. Zonsezi zachitika chifukwa cha voti yomwe mudanipatsa kuno kumpoto konse. Ndiye kampeni yanga chaka chino sikuchulutsa zonena ngati yawe nawo otsutsa boma. Kampeni yanga njongo kupemphani kuti voti yomwe mudanipatsa mu 2020 kuti iyambe zitukuko zomwe pano zili mkati mundipatsenso pa September 16. Ipititsa chitsogolo chitukuko chanu. Ndipo kampeni yanga njongo kupemphani kuti ndi chikhulupiriro chomwe mudali nacho pa ine mu 2020 musachitaye tili pakati pa nyanja. Osadumphira m'madzi tili pakati pa nyanja. Omwe atakolole zomwe tafesazi ndi kuti aone ubwino wake wa zimene tayalazi. Inu ndi ine tigwirizane kuyendera limodzi kuyambira pa 16 September kuti tipititse zimenezi patsogolo. Yeah. All right, Mzuni. Komwe tikupita kuti tikafike kuti zokomera zonse zotikomera ife tonse wina mpoto zipitilire. Mu manifesto yathu ya 2020 tidayika zambiri zomwe tapanga momwe mwamvera wena ufotokozera pano. Koma popeza ulendowu ndi wa zaka 10 mpaka 2030 zimene
chimene ndikupempha ine ndikupempha kuti voti yanu mundisungire kuti ndimalize ntchito zatsalazo, chifukwa kaya ndi airport yatsopano ku Mzuzu kaya ndi Mbewa University, ndalama za mapulojekiti amenewa angakhale zinachedwa kuzipeza. Mmene tazipeza mutsopano ndiye kuti ntchitoyo tigwira ndithu mu second term. Komanso sizokhazo ayi, chifukwa pano tikupanganso manifesto yatsopanoyi imene tsopano tayikamo zomwe tikufuna tichite kuno kumpoto kuti tipititse chitukuko chanu patsogolo. Mu manifesto imeneyi tayikamo nsanamira 5 zomwe takonza kuchita. Yoyamba ndi food security, yomwe cholinga chake nchakuti tikhale nchakudya chofikira aliyense. Na mfundo imeneyi muyimvetsetse, sikunena kuti chakudya chokwanira aliyense koma chakudya chofikira aliyense, chifukwa mzaka 5 zimenezi takhala tikulima ndi kukolola chakudya chokwanira aliyense mdziko muno, koma vuto ndiloti chakudyacho sichimafikira aliyense. Izi zikumachitika pa zifukwa zingapo, monga kusowa kwa ma storage facility osungira zokolola zathu, zomwe zikupangitsa kuti chakudya chambiri chizionongeka. Ndiye mu manifesto yanga muli mfundo yomanga ma storage a chakudya m'maboma wonse kuti chakudya chizifikira aliyense. Ndipo ma storage facility amenewa nkhokwe ngati zimenezi tayamba kale kumanga, koma kunonso kumpoto tionjezera. Ndiye mu manifesto yangayi muli mfundo yopereka mpata kwa nonse omwe mumalima chakudya chochulukira kuti muzitha kupereka chakudya chanucho ku nkhokwe zimenezi ku National Food Reserve. M'malo mopereka misonkho ina tizikuchotsani misonkho musalipire, koma chakudyacho kaperekeni ku National Food Reserve. Ndiye kuti ntchito yakuti chakudya chifikira aliyense m'madera kumene amakhala chikhala chotheka, chifukwa china zimene zimakanika kuti chifikira aliyense nkuti dyera lina ndi la anthu amene amagwira ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya. Ndiye mu manifesto yangayi muli mfundo yosintha kayendetsedwe ka ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya kuti zifikire aliyense, chifukwa china chomwe chakudya sichifikira aliyense nchoti achinyamata ndi azimayi ambiri mulibe minda yanu ya nthaka yabwino yoti muzilimapo chakudya. Ndiye manifesto muli mfundo yopereka minda kwa achinyamata ndi azimayi yomwe mutha kuyigwiritsa ntchito ngati collateral popeza ngongole ya NIF kuti kuthandizireni kuti mulime mwakathithi nkupeza chakudya mwakathithi. Mwina wena simukudziwa kuti za chakudyazi ndili nazo serious. Panopa alimi okwana 50,000 nawapatsa kale ndalama zokwana 20 billion kuti apange winter cropping, ndipo alimiwa alima minda yokwana 100,000 acres ya chakudya tikolola mwezi wa Mawawu. Mudziko muno muzikhala chakudya chosakwana, kuti muzikhala chakudya chosakwana ineyo sindikulola zimenezo ayi, chifukwa chikhala ngati kuti
tikungoseweretsa madzi amene Mulungu adatipatsa kale. Tere kutukira ulimi mpaka dziko lino likhale dziko lodzidyetsa lokha ndiye cholinga changa cha fundo yoyambayi. Sanamira yachiwiri Manifesto ndi job creation kapena kuti ntchito zokwanira aliyense. Yomwe cholinga chake nkuthandizira achinyamata 3 million kupeza ntchito mwa masekta oposa 10 komwe tita ayike ma project osiyanasiyana. Ena ayamba kale kulira kuti zimenezo sizingatheke. Koma ine paja ndazolowera kuti ndikati ndimanga 6 lane road ena adanena kuti nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati timanga M1 munjira ya makono kuti ukhale msewu ngakhale wa dual carriage ena kuti nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati mtengo wa data m'Malawi muno nditsitsa mpaka nakuposa maiko ena wonse mu Africa muno wena amati zimenezo nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikanena kuti CTF tikweza 7 times ena amanena kuti nzamisala. Ndiye muzingo wayang'ana mukamva kunena kuti manifesto yanga sitheka chifukwa ndi anthu odana ndi chitukuko amenewo. Ndiye kuno ndikubwera ma project ankhaninkhani omwe atalembe achinyamata pa ntchito zosiyanasiyana monga Rumphinyika, Chitipa Road, Chitipa Iromba Road, Chiweta Karonga Road, Livingstonia Njakwa Road, Rumphi Borero Nyika Road, Lakeshore Road kuchoka kunkhata mpaka na kusisha mpaka na Chiweta, Chikwawa Eutini Road, Lisangadzi Mzuni Dunduzi Road yemwe itakhaleso ndi interchange msite muja, Mzuzu Site Bypass Road, Mzuzu Sisha Road. Misewu imeneyi kutsekulira kuno kumpoto konse kuti kukhale msika wotentha chifukwa pena paliponse anthu akhoza kumayenda mosavutika. Komanso tiyambitsa job creation fund yothandiza achinyamata kulumikizidwa ku ntchito zomwe zilipo. Komwe Youth Innovation Fund yomwe ndayambitsa kale ndi 2 billion kwacha in my first term ino, tikamo 5 billion second term iyi, ndipo ndikamati opeza ntchito okwana 3 million sindikunena 5 iyayi koma zinthu zimene nzotheka titachite. Sanamira yachitatu ndiye ya wealth creation yomwe cholinga chake nkuchulukitsa zikhwaya mdziko muno. Achinyamata mukonzekere kudzapanga nawo apply 10-10 challenge yomwe idzapereka mpamba okwana 10 million kwa achinyamata 10,000 omwe ali ndi maplani opanga business ya serious osati zongoseweretsa ayi. Komanso mukonzekere kuchotseredwa msonkho by 10% kuti ndalama ya malipiro ikhale yochulukirapo. Mukonzekerenso kuti magetsi omwe tafikitsa panopa kukwanitsa pa 25% kuchokera pa 11% tsopano tifikitsa pa 70%. Ndicholinga kuti mabizinesi ofunika magetsi achuluke. Ndiponso mukonzekere kuti mayunitsi anu amagetsi ndi madzi akatha. Musanakonzekere kugula wena muziyamba kukhala ndi mwayi wogulirapo ochepa kuti bizinesi yanu isamafike poyimiratu ayi. Zomagwiritsa ntchito tibana zimenezo zomagwiritsa ntchito cash polipira ma services. Wina asapere ndalama ku ofesi ya boma kuti ndalama zanganizi nolipira chakuti ayi.
tithetsa zimenezo wena asapezepo katangale woti azipereka kuti aperekani ndalama mwakuti wina akakupemphani ndalama mnenezeni ameneyo chifukwa sitifunanso zimenezo. Mupereke ziphuphu ayi koma tithetse ziphuphu. Ubendezi siwofunika komanso zakugula katundu mmashopu opanda kupatsidwa lisiti ya boma tikuthetsa zimenezi chifukwa ogulitsawo amangokudyerani masuku pamutu kuti muzikhalabe osaukirabe. Kukhala ku mzinda wa mzuzuko ndiye kuti tikubweretsanso zisankho za meya kuti siyo asamangokhala ngoti awalembedwa ntchito koma meya mumsankhe ndinu anthu asamalire mzinda akonze mzinda ukhale wapamwamba. Komanso pano ndibwerezenso kuti mu kabineti ndati ndikamwa achinyamata amene sakwana zaka 35 koma akhalepo at least anayi asachepere pamenepo ayi chifukwa tikufuna kuti ngakhale ino achinyamata mukhale mtika mwa zochitika za boma. Chifukwa zimenezo ndakhala ndikucheza nanu kulikonseko ndipo mwandiuza zofunika kuti ndichite zenizeni. Saramira yomaliza ya 5 ndiye public service delivery kapena kuti kulimbikitsa ubwino wa boma. Manifesto imeneyi ndayikamo ma service 72 atsopano omwe tidakhazikitse mbomamo. Modzi ya iwo ndiye kuti nkhanija ya tsogolo account yomwe izitsegulidwa mwana aliyense akangobadwa ndikumamsungira ndalamazo mpaka nadzafike zaka 18. Akafika zaka 18 akhoza kukhala ndi access ku ndalama zimenezi. Yeah. All right. Yeah. Sono organizzati. Tango organizzati. Mmene azifika zaka 18 ndalamayo idachulukitsidwa kukwana mamiliyoni. Ndalama yena sizikuwasangalatsa chifukwa akuti ndalama yoti sadzazipeza mwayi umenewu muzitenga kuti koma mwayi wake mwakuti ndalamazo wena aja amakonda usolola sazisolola apa. Ndalamayi ena sikuwasangalatsa chifukwa akukanika kumvetsa chifukwa ganizolo silawo mpoyamba pomwe ndiye sangalimvetsa chifukwa nzosadabwitsa kumvetsa kuti niyendetsa bwanji koma mudziwe kuti popeza wena sanaganizirepo zimenezi nzosadabwitsa kuti asazimvetsenso. Dziko tamvetsana, dziko lomangodya chuma chake ni dziko lopanda tsogolo. Ndiye mwana obadwa amene wangobadwa kumene nayenso ndi Malawi ndiye zoti anthu azingomudyera chuma chake nkudzamsiya mu msampha wa umphawi ndi ngongole. Ine ndikuti zithere pa ine.
tikubweretsa sovereign wealth fund ya ndalama za migodi, ndalama za carbon credit, ndalama za export mega farm, ndipo mwana wobadwa m'Malawi tizimgulira kapena kumsungira 500,000 yake yakuti wina asaidye iyayi. Ana amenewa adzakhala woyamba kukhala wopanda olo mmodzi wa iwowo amphawi m'Malawi muno. Ndafia ndiye olotsutsa chotani izizi zichitika, zikuchitika ndithu, ndipo malamulo ake tikhazikitsa kuti nonse mudziwe kachitidwe kake, komanso kuti mudziwe njira zonse zomwe tikuyika kuti tiletse wonse wofuna kupanga abuse program ngati imeneyi kuti asapambanenso. Ndiye ngakhale anthu opanga phokoso pa nkhaniyi alipo, koma mu manifesto mu maprogramu alipo 72 otukula miyoyo yanuwa, kuphatikiza CDF yomwe nditi akweze kuti ifike pa 500 million kwacha pa constituency iliyonse. Zimenezi zisintha nkhope ya dziko la Malawi paliponse. Ulendo uja tinayamba limodzi mu 2020 muja, tiye tipitirize limodzi mpaka 2030 komwe kuli dziko lokomera tonse. Musagwedezeke, musatekeseke, musanamizidwe. Voti yanu ndi yomwe chifukwa boma lanu ndi lomwe. Ndiye ndi mawu amenewa ndatsekula kampeni kuno, kampeni yanga kumpoto konse, ndipo ndikhala ndikucheza nanu monga mujana nipemphera ngwenyama kuti ndiyende m'makukamu ticheze pamodzi pena ndi pena zilingo zathu tipititse mtsogolo motani. Chiuta mtumbikeni Mose yewo chomene.